Khakchang ou tini Isor hingmo bai khe bo roibar sal, sal groing nangma, Jisu Khristo papi rao no tuikhouh ye bahchamo ni sal jora wo, taoh wo bo hor ni somoi yo Isor ni khupor rao no thaiha thainoi pho chounglai ye naima hing ye somoi maiphi baoh ye khakchang ye ma tong ou. Abo le tma hing khe, tini mnusu rao purthimbi yo achaiphai khe pap, akhe pap no tuikhouhphi mai naiha Jisu Khristo no khathoi khe thangmo lama maiphi ou hing ye hing yagmo ni kautma rao no se thaiha thainoi nrao joto takhu mkhu, akhe hanao phaiyong, bayouh baigna, bsu bsa, akhe mma-mpha ni soman nrao joto bai khe ye chounglai ni chumo le bo sei. Are ong mi, mnusu rao achai ou, achai khe chung thoi ya nai nang ou. Abo bsaoh thoimo mungthaoh phi ya ye, chini phola rangma Isor bai khe chung no ri yagmo manoi, abo pho thoi ou. Are ong mi, abo no mthang ya nai ni baoh ye Isor chung no zai khemo tong ou. Tma hing khe, tini yo chung pap wo klái thanngmo le, taising yaphang wo Isor purthimbi no snam ye, purthimbi ni jesuh manoi, mphang waphang, akhe samsa dusa, mayung korai, akhe taumung taujang bo joto rao no bung banao paimo ni yakgu wo bini samphi no nai ye mnusu no pho bung banao mi sei. Are ong mi, bini chera dei, bini bsaoh dei khe ye harpeih no la ye mnusu keha banao mi. Hing khe abo banaomo no bini mkhu ni rangma bai khe da ye ri khe abo mnusu kthang khe ong ye bahcha ha. Khe arphuh wo abo brouh no bung Adam hing ye mmung pha ou. Akhe abo Adam no keha chouh khe ye nai ye naithao ya ongmo ni baoh ye bini pal, tongsong pal khe ye tre keha banaogra no hing ye bung choungphi ha. Akhe abo Adam ni mbara ni bkreing no kongha la ye tre keha broi banaophi ha. Khe are ong mi, abo banaophi khe abo no khe Hoba hing ye phaphi ha. Are ong mi, brao tongsong pal knoi khe ye ongphuh wo Isor brao no kau ri ou. Hing khe abo kau le tma hing khe, brao no sa ha, nrao bo bagan bsing ni jesuh phol phokra no nrao chá di, himba abo kchama jani phangha no nrao ta chá di. Abo le nrao chá khe thoi nai sei, hing ye Isor bai khe brao no kau ri yag ou. Are ong mi, brao Isor bai kau ri yagmo dei khe no brao tonglaimo no. Himba waiha aro wo Diabol hing yagnai Soitan chubu ong ye phai ha. Arphuh wo abo broima no sa ha, hing khe, O broima, nraoba bo bagan ni phol noba pah de ma chápai? hing ye swunng ha. Hing khe abo broima saphi ha, Ma chá ou, bo se abo kchama jani phangha le ta chá di hing ye Isor bai khe chung no hing yag ou, hing ye bung sa ha. Hing khe arphuh wo Soitan saphi ha, Nrao no le Isor bai khe ye phil yag mi se ong ha. Nrao abo kchama jani bthai no chá khe, nrao le Isor bai baohha gyan ong nai, hing ye se nrao no le chári yag ya sei. Are ong mi, nai ye naiga di, abo se thao pho thao kuh ou, ham pho ham kuh ou, chá ye naiga di, hing ye sa ha. Akhe abo broima abo no la ye no chá ha. Hing khe bung chá khe bini pal Adam no pho ri ha, akhe bung pho no chá ha. Are ong mi, brao le knoinoi se chá ye, brao ni bsaoh ni bosro kroi ongmo rao no si ye se, lachimo bai krimo bai khe se brao le chom ye ma tong ha. Hing khe arphuh wo Isor brao no reingphai ha, Adam, Adam, hing ye brao no reing phuh wo, brao le krima chá ye koloi ye se chom ye ma tong ha. Hing khe Isor brao no sa ha, Adam, nrao no ba ang bo phol no ta chá di, chá khe thoi nai hing ye samo kau no, Soitan ni kau no la ye nrao le bo phol no chá ha. Are ong mi, nrao le ro bagan no tre ma tongsi ya, nrao le purthimbi yo thanng ye se nrao juga ye chási di, are hing ye sa ha. Hing khe arphuh wo brao no sa yag ha, Broima nung chubui ni kau no khna ye bo phol no nung chá mi. Nung le bsa houhtui ye se ma banai ha. Bsa changla kathoi ye ba ye, abo bsa no yaphong khi korai khe ye, yaksi bukpheing thoih khe ye, khaja buhchari ye se nung abo bsa no ma palao nai, are hing ye broima no sa ha. Hing khe abo tlaha no pho saphi ha. Akhe tlaha, nung pho nini pal ni kau no khna ye nung pho chá ha. Are ong mi, nung pho bo nini bihih bsa no palao nai ni baoh ye, nini kpa klong ni klomtoi yapha tola wo krai ye se dugu khe ye ma palao nai, hing ye bung no pho sa ha. Are ong mi, brao le Eden bagan baihkhouh ye se purthimbi yo brao ma phai ha. Hing khe arphuh wo le Isor bai le brao le kaohlai ye phai ha, brao le cholai ye thanng ha. Hing khe brao le purthimbi yo ye ye brouh gbangma khe ong ye, keha pho Isor no khnanai, sinai kroi, khnanai kroi. Bodei khe ye brao manemo rao le bhut peret no, Soitan sutru no se brao puse ye mane ye tong ou. Are ong mi Isor bai brao kaohlai ye thanng mi, Isor bari khe bini yak bai sristi khemo, bini rangma rimo manoi no bung betha khe ye khatungsung nuh ou. Hing khe chung choung ye naigra na, chini bsa rao no chung brekhe ye maya ong, abo no chung sisa uaingsouh ye naigra na. Chung joto se mma ongnai rao, mpha ongnai rao si ou, chini bsa no hamya pho, chaya ong pho, chung bari khe maya ong ou. Are ong mi, kau la ya ong khe, abo bsa no chung ma pho ma bu ou, ma pho ma khorai ou, ma pho ma phrung ou. Himba abo bsa se jodi mma mpha ni kau no la ya ye, bung tor phuh wo pho tini sihkhao dagai nanan ong khe, bini sahka wo bichar klái phuh wo le bung jail wo ma hah nai. Are ong mi, bung jail wo hah ye ma tong pho, bini mma mpha ni bkha bari khe sa ou. Mma ongmo ni baoh ye, mpha ongmo ni baoh ye. Akhe bung no tuikhouh yag nai ni baoh ye, bini mma mpha rao rangkhau poicha juga ye, su ye, tuikhouh ye la ou bini bsa no. Are ong mi, tini tuikhouh ye tuibi phuh wo pho, bini akol le slái ya, bung le tre se samung hamya tang ou, tre se arak choh nungnai, gunda, brouh búthaihnai, boitala boitali ongnai, bodei khe ye bung mma mpha ni kau la ya ha brouh ong baoh ye samung hamya no bung tang mi. Akhe arphuh wo bung tre bini sahka wo bichar souhphai phi ou. Arphuh wo le bung jail wo kláimo mungthaoh ya ye, phasi ri yagma ni bichar wo se bung klái ha. Akhe phasi ri yagma wo bung klái phuh wo le bini mma, bini mpha rao le tma ong ha. Hing khe arphuh wo brao bsa no maya ong pho, abo bsa no tuikhouh nai ni baoh ye, ang se bo aini bsala ni saohslái thoisi ya no, bo aini bsala no phiouhphi si di, hing ye sa pho phiouhmai ya. Mpha samung hamya tang khe mpha se ma thoi nai, bsala samung hamya tang khe bsala no ma thoi nai. Bodei khe ye ha ni bichar wo pho tong mi. Are ong baoh ye abo bsala le phasi ongma no klái ha. Are ong mi tini yo chung uaingsouh ye naigra na. Chini Mpha Isor bung pho chung mnusu rao kau la ya ongmo ni baoh ye bung pho bari khe khasa ou. Chung purthimbi yo achai khe chung le thoi yagnaima wo se chung le klái ou. Himba abo thoi yagnaima no mthang phinaiha le sbo hing khe Jisu Khristo sei. Are ong mi, abo Jisu Khristo le bung Isor sei. Tma mi hing khe, yaphang phuh wo bung mnusu no srishti khe phuh wo Adam bai Hoba no banao phuh wo bung choungmo tong ou. Bo mnusu rao kau la ya ye pap wo klái thanngnang khe, ang tuikhouh ye laphi nai, hing ye bung choungmo abo kau sei. Abo kau se mnusu ong ye broi keha ni thing yo bung achaiphai ou. Bahaing mthoi chung mnusu rao dei khe ye samo pho si ou, hiaomo pho si ou, leingmo pho si ou, thoi yagnai pho kri ou. Bo se mpha ni kau no bung pala nai ni baoh ye, jesuh dugu kosto mai ye tong pho, bung jromsoi ou, bung khala ou. Are ong mi, purthimbi yo bung achaiphai phuh wo le bung le tma samung tangphi ha la? Hing khe bini samung no pho chung khna ou. Chung khathoinai, Khristo wo tongnai takhu rao chung joto si ou, Jisu Khristo ni akol, akhe tre brouh ni akol juda ongmo chung si ou. Are ong mi, tini yo bung le purthimbi yo thanng ye tong phuh wo bini samung le bodei sei. Keha bai pho bung bahlaimo, tulaimo pho kroi, bung sihkhau dagai ongmo pho kroi, bung boitala boitali ongmo pho kroi, kauphi samo pho kroi, bodei khe se bini akol. Bung le tma sa hing khe, sorgo ni khupor no se bung sa ou. Purthimbi ni mnusu pap wo kláimo, abo no udar khe ya naima ni khupor no se bung sa ou. Akhe bung purthimbi yo je tongnai, purthimbi yo je ain bagra khe tui ye tongnai rao, abo brao ni ain no se bung spái mi. Brekhe ye spái hing khe, tini purthimbi ni achar, je mtai rzang no mani ye tongnai, abo niyom achar tuimo no se bung le spái ou. Tma mi hing khe, bo bai le chung le sorgo raijo wo le thanngmai ya. Sorgo raijo wo thanngnai ni baoh ye le tongmung akol sleh nai nang ou. Mpha bsala ni mmung wo chung le baptisma la nai nang ou, hing ye se bodei kau rao no se bung sa mi. Are ong baoh se bung no bini sahka wo sutru ong ye kros wo mthoi yag nai hing ye bung no somoi ri yag ou. Akhe abo somoi yo bung, ane thoi ya, ane kauphi pho sa ya, ane are khe pho ong ya hing ye bung sa mi. Bung thoi ya ong sing khe, tini yo chung pap khoma mai ya nai kroi, tini yo chung udar ong mai ya nai kroi. Are ong baoh ye, bung le thoi ya nai ni baoh ye se bung yachaoh ye phai mi. Are ong baoh ye se bung chini saohslái yo bung thoi ha. Are ong baoh ye Isor sa ha, je brouh khathoinai, Jisu Khristo no khathoinai, bung no le ang lasaophi nai, are hing ye bung sa ou. Taingphuh wo Adam bai Hoba no bung batismaimo. Nrao le purthimbi yo se ma tongnai ha, nrao le thoimo zaga wo se klái ha, are hing ye bung samo no, tini yo bo Jisu Khristo ni deing yo se mthang yag naima bung riphi ha. Are ong baoh ye, je brouh Jisu Khristo no khathoinai rao le, bung hingmo lama no, bung tangmo lama no hing yag nai nang ou. Are ong mi chung choung ye nai na, Jisu Khristo buktui lama dei phai, bungba Agartala ni lama dei de phai, akhe Jampui ni lama dei de phai, bung phaimo lama ba buktui ongphi ha la, are hing ye chung choung ye nai na. Himba bung le sorgo ni lama dei se bung le phai ou. Keha broi soti, broi sihkhla thing yo se bung le jormo ongphai mi. Bahaing mthoi no tui ye se pap no mchem yag nai ni baoh ye se bung kros sahka wo thoi ou. Abo thoipaimo mungthaohphi ya ye bung le bahchaphi ou. Bung bahchamo ni baoh ye se tini chung pho bahcha nai nang mi. Chung khathoinai rao pho chung thoi ou, purthimbi yo chung achaimo chung thoi ou, himba chung ne chini phola le chung ne thanngphi nai. Bodei khe ye chung ne Isor ni thing yo asamo chung mai ou. Akhe chung mtai rzang no koto mnusu ksung ksung puja khe ye tongsabi ye phai ou. Are ong mi chini Bru jati rao pho bodei khe kau samo tong ou. Chung le Christian dormo le hahmai ya, tma ong mi hing khe bo le being ni dormo sei, are hing ye sa ou. Sai rao ni dormo sei, skam rao no, skam rao gunda matang khe ongmo ni baoh ye se, brao no mphang yag nai ni baoh ye, brao no dormo ri yagmo dormo sei, chini Bru ni dormo ya, are hing ye sanaima pho tongphi ou. Himba chung siya ni baoh ye se bodei ma kau no chung sa ou. Are ong baoh ye chung choung ye nai na takhu rao, chung buktui yo nching yo Isor bai kaohlai ye phai khe chung tma ni baoh ye chungba ma kaohlai phi? Are ong baoh ye chungba tma purthimbi yo achai khe thoi ya nai nang phi? Chung keha pho thoimo no khatung ya. Achai khe chung thoi ni sleh ou, thoi yag nai no chung joto se kri ou, himba abo thoi yag naima le keha pho youh ya, chung joto se thoi yag naima klái ou. Are ong mi, tini abo thoi yag naima ni sosanaiha le Jisu Khristo sei. Jisu Khristo bung purthimbi yo achaiphaimo, bung pho chini pap no ho ye se thoi ou, himba bung thoimo mungthaohphi ya, bung le bahcha ou. Are ong mi, tini yo chung pho Isor no, chung Jisu Khristo no khathoinai rao le chung pho bahchaphi nai, Isor chung no kau rimo tong ou. Are ong mi chung takhu khu, mma mpha, hanao phaiyong, bayouh baigna rao, chung hing yag naima lama le buktui no nai ye chung hing yag nai hing khe, Jisu Khristo no nai yag nai nang ou. Jisu Khristo no chung taoh bro wo nuh nai hing khe, Jisu Khristo no nuh yag nai ni baoh ye le Bible no nai khe se chung nuh ou. Are ong mi, Bible pore ye nai di, takhu rao. Nrao Bible wo le bahlaimo kau, bulaimo kau, phehlaimo kau rao le khnanai ya. Himba pap ni udar ongmo kautma no se khna nai. Are ong mi, abo khnamo no se khaphang wo tui ye chung purthimbi yo thanng ye tong song ha wo chung hing yag nai nang ou. Hing khe Bible pore mainai rao, lekha mainai rao se brao Bible no pore ye brao hingphi mai ou. Himba chung pore mai ya ma rao le chung le brekhe ye hingphi yag nai, chung pore mai ya khe. Himba chini lama le tre se baihso chung tong ou. Abo baihso lama no se chung pore mai ya rao, chung nuh ya rao le chung baihso ye hing yag naima lama no se chung hing yag nai. Abo lama le tma hing khe, tini yo Isor chung no somoi baoh ye rimo, bar sungha ni nougkha sal sning ka ou. Abo sal sningma wo chung nougkha sal douh bahaing mthoih ni baoh ye, tangmung tuimung juga ye, bahaing mthoih ni baoh ye chung chálai naima juga nai. Himba abo sal sningma ni salha roibar no le chung Isor ni baoh panda wo abo no le kaham khe ye chung palo nai nang mi. Mang mi hing khe, abo sal wo le chung le pap ni udar maimo, chung thoimo ni chung bahchamo sal roibar ongmo ni baoh ye, Jisu Khristo bahchamo sal wo chung pho bahcha mi. Are ong bai ye chung roibar sal no kaham khe ye palo nai nang ou. Brekhe ye kaham khe ye chung palo nai hing khe, chung khaphang kaham bai khe ye, tini yo chini nouhkhong wo somoi yo gbahlai ktulai, bihih bsai bai de, akhe bsa mtui bai de, akhe para khoni bai de, somoi yo chini khaphang wo gingsalaimo, saohthailaimo chini buskang wo souhphai pho, abo no chung khoma khelai ye, abo no chung kar khuilai ye, Isor ni thing yo chung bini baoh ye chung uaingsouhma sainglai na. Je brouh aini khe ye hamya sanai, je brouh aini khe ye kau hamya sanai no, bini baoh ye chung khoma saing na, bung no khoma khe na. Abo se chini khathoinai rao ni samung. Are ong mi, tini yo chung roibar sal no chung kaham khe palo nai ni baoh ye le, bari khe chung kha ka ye khakchang nai nang ou. Chini bsaoh rao no saja ye, chini kaimung chumung tini yo kutai kta de tong, mnai kta de tong, patlung kta de tong, kutai kta de tong khe, abo no thiu ye chung Isor ni buskang wo chung chini bkha no kta khe ye chung girja wo thanng ye chung Isor bai malai na. Aro wo thanng khe chung sbo bai malai, Isor bai chung malai ou. Isor bro wo tong hing khe, Isor le pulpit yo se tong ye chung no naisao tong ou. Aro pulpit yo bahcha ye kau sanai le sbo hing khe, je brouh somoi mainai, abo bung le Isor ni khupor, brekhe ye chung no tuikhouh, brekhe ye chung no uddar khe, abo kauma no se bung sanai. Abo kauma le Isor sei, are ong mi abo bai se chung malai nai. Tini yo chung pore mai ya ong ye tong pho, abo being samo kautma no thaiba thaichi khna thing yo chung thaiha le chini khaphang wo chung achai ri mai nai. Abo thaiha achaimo bai se chini khaphang wo Isor ni kauthai bangruh bangruh khe ye, nini bsa, mtoi, msu, bsa, abo joto no se nung sa ye khnari mai nai. Bodei khe Isor chung dei lekha mai ya rao ni baoh ye pho somoi kaham chung no rimo tong ou. Are ong baoh ye joto takhu khu rao, tini yo chung Isor ni samung tangnai ni baoh ye slah ya. Tini yo le beingtai ong baoh ye slah ya. Tini le mai kroi ni baoh ye slah ya. Tini le are khe jang jang thanngnai ni baoh ye slah ya hing ye chung tongmo ni slái le, chung le roibar sal no le kaham khe ye palo nai hing ye Isor chung no samo tong ou. Are ong mi, chung joto takhu khu rao chung uaingsouh ye nai na. Chung brekhe ye hing ye tong, chung brekhe ye tang ye tong. Are ong mi, je Christian ongnai rao le si ou, je Isor chung no tuikhouhmo, bodei khe chung no tuikhouh mi hing ye si ou. Himba Christian ong ya kho rao le, brao le si ya ni baoh ye, brao no le khoma khe yag ou. Taiphuh wo jail wo klái ye mpha tuikhouh ye lamo dei, tini yo chung khathoi ya rao ni panda wo le Isor chung no tuikhouh ye la ou. Himba sidaoh wo chung samung hamya tang ye, chung kros hing kha dei khe, abo phasi kláinaiha dei khe se chung le udar mai ma kroi. Chini baoh ye Isor pho tre le bung yachaoh mai ya. Are ong mi chung le kri ya nai sei, chung le bari khe tikna ong nai sei, chung khathoinai rao le. Are ong baoh ye khathoi ya rao ni panda wo le abo jail klái tongmo no tuikhouh yagmo dei khe se brao le baihkhouh nai. Are ong mi tini yo chung khathoi daoh wo, sidaoh wo, chung baptisma lapai ye, chung se jodi kro ye, bkha pherao ye tong sing kha dei khe, chung le phasi klái yama wo se chung le souh nai sei. Are ong mi chung tikna ong na, chung khathoinai takhu bkhu, hanao phaiyong, bongso jati, je khathoi ya kho brouh rao pho tikna la nai sei, khathoi ye tongnai rao pho tikna la nai sei. Are ong mi, ane tini yo bo Isor ni khupor samo, ang Bible kthar ni kautma rao no ubo dei pot wo bodei khe soi yag ou, ubo dei pot wo bodei khe soi yag ou hing ye ang samai mi ya. Himba Isor ang no aini khaphang wo si ya rung ya ongphi ye tong pho, thaiha suh pho nini khaphang wo Isor ni kauthai tongmo rao no thaiha suh daoh daoh pho sakhouh si di hingmo ni bthaima dei yo se tini ang chapha kropha ong pho thaiha thainoi nrao joto bai khe chounglai na hing ye ang sa mi sei. Are ong baoh ye tini yo ang bo sa thing yo kro dera tongmo rao, gothe yama rao, mchang yama rao tongnang sing khe, Isor chung no khoma khe thou. Akhe chámo bai gothemo rao tong mi hing khebu, chung joto khnanai bai, akhe sanai bai ni sahka wo Isor tre asirbad khe ni ong thou. Khakchang ha.